Shalom. Selamat hari Minggu mari tasaluhna. Di tasaluhna ruasni huriata na mengikuti live streaming di Parminggota di Bugasan Sedarion. Neng mula utama Parminggota alani tapauduk marohata perjulu mahita matang yang di Bugasarohata songon saat itu. Amin. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tot di porbadia, na tumapalangi doho tanoon. Amen. Songonodo di do Tuhan Jehovah, joon nama ahu jala lusakku maibana, saya dong anakku do ibana jupah gogotan, paluauku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapok do ibana sari madua, martua do nahudul di pangodian ni natumibuli jalan namian di linggoman ni pargogo na suhatu dosan, namadok tu Jehovah, haporusakku jala partano batu aku, debatakku marhaporusatu hodo ahu, haleluya. Martang yang maita ale amanami para siroha na sumurung debatani hatuaw nami pingot hamido dia ka arion panaonon dohot hamatian ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul maroha nami jala parbadiai mamikiri sude nati naon nai patadahom matuhami dosa nami
asa diarsakon rohanami, asa hupopomihami, hisap-hisap dohot saka-saka ni roha nami, jala asa hupasaut hami lomo ni rohani nama dobus hami, asa martua hami marhitesyani, rodi salileng linilengna, saipatupa madihami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Maredehita. Patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik paupaton dohot lapatanna songonom madi do disi patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulah hamu nasa siulamu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba di Batamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe namangibati hutam. Adi nonomari do di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahini do ubahen na di pasu-pasu de bata, ari paradia nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta di ajar nasihat dan hata ni di bata ikon badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot marguru hotsa songoni masahana atong marak mangirogo mangita siar debata mangulaon nabar tepatiki ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulaon nabar tepatiki amin mare dehita
Tato potima dosa tanah gurangi dia daupan di debata martangi yang maita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalison nami na gurangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhuna. Ala ni pakokok ni anakmu, haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata do namamitori. Ise do namadabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani, naung mula mangolu do jala disiamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita. Hatani debata nagabi epistel di parmingguata dibuka sesadarion iman na dibuat sian 5 Musa 26 ayat 6 1 ayat 10a 5 Musa 26 ayat 6 1 10a atong marsika soring mahita majaha sian hami mana perjolo songonom ma didok disi. Alai Roma halak Misir mabahen naso uhum tuhami. Jala dirupa hami, jala diapehon ulaun naporan tuhami. Jadi mahangguhi mahami tu Jehoba, lebatani opunami, gabe ditanging hon Jehoba do suara nami, jalamar panata perohana di pardongolan. Hangoluton dohot hagogotan na huahap hami. Dungi di Tokyo Jahuwa mahami ruar siam Misir marhite siat tangan nagugu dohot marhite sian botohon na toltol dohot marhite sian hasonggoton bulun mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuan hami sahat tuingananon, jala di basa-basahon tu hami tanoon, tano habaoran di susu dohot situak niloba. Nuaing pe idama ahu mabuan patumonaan di parbueni tano nani lehomit tuahu ale Jehoba ima sahana martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita.
Taha tidak kemaha taha porsiaw tay, songon na di hatidak kun ni dong atas taha porsiaw di saddo pertibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhan si Maria, na gabi-gabia siatot di perbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua watoru dung ditanam, na mula mangolu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lauhudul dusyamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disimai ibana pai mamulak sugo tutanoon, manguhumi harak na mangolu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namadok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabigima titing namasa di huriata. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti hukma titing nama ragam di minggu ta tanggal 6 Maret 2022. Na parjolo goarne minggu ta sadarion minggu info kapit lapatana jowon nama au jadi alusaku ma ibana. Pesalmen siap sada ayat 15a. Topik minggu malua do ganup nama jou goarni Tuhani. Napa duahon kebaktian sekolah minggu dohot minggu ceria. Kebaktian sekolah minggu dohot minggu ceria di Patupa marhite jum mulai pukul 10 toluwib ling jum meeting ID pitu sia-sia walu siaopat walu 5 sada-sada. Password anak Tuhan. Kebaktian minggu tapatuluhon kebaktian minggu tapatupama kebaktian minggu di Bagas Taganu mangihuton live streaming sian huriata ima di pukul pitu tolupulu marbahasa Indonesia dohot pukul 10 wib marbahasa Batak. Pelean kebaktian minggu dohot partangyangan boima tapasahat marhite-hite situa sektor tabe. Napaopaton partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 8 Maret 2022 partangyangan sektor di Patupa secara live streaming mangihuton di link na disagihon marhite parhalado di ganup WA sektor tabe di Patupa pukul 20 wib riama hita madhotisa napalimahon pelean bulanan mauliatema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan na saha tu bulan Maret on tu aka naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napa onopon iuran diakoni sosial. Moliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton iuran sosial bulananna saha tu bulan Maret 2022. Tu akan naso pasahat todope taingot ma akamang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napa pituhon rekrutmen song leader hobar tu program marturia patu pautado rekrutmen song leader di Bagasan taonon
pinabotohon matu akar ruas ni huria narade rohana naing gabe song leader asa tadaptarhon matu huria marhite situa sektor tabe. Pendaftaran dimulai tanggal 6 Maret tahun 2022 saha tu tanggal 20 Maret 2022. Napawaluhon rekrutmen guru sekolah minggu. Disakapi huriata do laho patupa rekrutmen guru sekolah minggu naib baru godangna walu halak. Ima sian sektor Galatia sahalak, sektor Judea sahalak, sektor Kolose 2 halak, sektor Filipi 2 halak, sektor Bethlehem sahalak, dohot sektor Betania sahalak. Syarat gabe guru sekolah minggu ima narade mamelehon dirina sitiruon pangalahona jala ringgas mar minggu naringgas mar sermon nama mutik nama nautik nama umur 10 tahun saboi-boina marsikola keguruan. Formulir pendaftaran boima tapangido sian parhalado sektor tabe. Pendaftaran dipatupa mulai tanggal 6 Maret saha tu tanggal 20 Maret 2022. Napasiahon pembagian bantuan sosial sian huria. Nah di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 nunga saut di patupa huriata pembagian bantuan sosial tu 114 kepala keluarga ruas ni huria sian 12 sektor. Napa 10-hon ruas napida. Mulai minggu sadarion nunga pidda huria ruas ni huriata ima keluarga hasoloan sibolon inang sarmauli boru pajaitan dohot 2 yanakon nasida pidda tuha KBP Harvest City distrik 20 Walu Deboskap pasap 10 sadahon ruas nama ulang tahun kelahiran 36 halak ulang tahun pernikahan walu kepala keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 Februari saha tu tanggal 6 Maret 2022. Hatani debatan apa si kopon lasni rohamu natar surat di poda sia ayat 10 sada. Aimar hite au gadda ari-arim jala tabbadiho akataon dingolum. Napa 12 hon pelean bulanan menang tahunan. Torop napa sahaton pelean bulanan di bagasan mingguon godangna 10 kepala keluarga marjumlah 1.325.000 rupiah. Napa 10 toluhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napa sahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna sia kepala keluarga marjumlah 150.000 rupiah. Napa 10 paton keuangan gereja huria godangna 6.570.000 rupiah. Pembangunan 500.000 rupiah. Pusat 1.175.000 rupiah. Amplop resort godangna 500.000 rupiah. Marjumlah masa luhutna 7.745.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni ma titing namasa dohot si pamasaod di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata ma piliani bahin sangap di guarna moliate
Tapuji matuata marid demaita laos disoma tapasahat peliata sadaa do sadabe. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di parsaurata di minggu sadarion, ima di minggu info kapit, dienet sian surat ni apostel tuhuria Rom di bidu 10 mamuka mesian ayat 8 sahat rodi ayat 10 tolu. Songonoma hatana disi takasma tapayhotihot. Oddo tahe didok talpedo diho hatai di bagasan pamangammu dohot di bagasan rohamdo. Ido hata haporsiauni nahu baritahon hami. Ay malua maho molo di parhatopot pamangami Tuhan Yesusi. Huhut di haporsiai roham naung dipahehe debata ibana sian akka namati. Ay rohaido porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ay didok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Ay dang adong iber ni Yahudi mananggorik. Ay sada do Tuhan ni saluhutna. Naung marbasa-basahon sian hamoraon na tu saluhut akka na majow ibana. Ay malua do ganup na majow goarni Tuhani. Ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulubuy ni gabarhon ala ni dosa hitao sude tarsongo nakahalak na masuk tu bagasan sada lautan ni gabolisop manang ke dalam sebuah lautan lumpur hidup napay may mahon haluaon di hita saluhutna. Songo dia pe gogotta, songo dia pe hebat ni usaha manang strategi na tapatupa, tung nasotuki sude laho parwarho kita sian gabolisopi. Tidak dapat mengeluarkan kita dari lumpur hidup itu. Seberapa hebat, seberapa kuat pun usaha yang kita perbuat. Karena ketika kita berada di dalam lumpur hidup, semakin banyak kita bergerak, maka semakin dalam kita terhisap oleh lumpur tersebut. Alani ido dangadong pilihan na asing ia soholan na mengharapon adong sia luar ni lumpuron mananggap bolisopon sahalak nagogo nabunian manarik kita ruar sian bagasa. Satu-satunya pengharapan kita ada orang yang kuat dari luar yang menarik kita keluar dari dalam lumpur hidup tersebut. Songonima haluaon marhite haporseaon na hea pinatorang ni apostol Paulus tuhuria na adong di Rom hatihai.
Ternyata dang tuk ulaw nadenggan dohot panguloyo dipatik laho paluaho jolmai sian aka hagogotan. Songo dia pemalota laho mangulahon patik ni debata tung naso jadi manang dang tuhi laho paluaho kita. Ia soholan haporsiaon tu Tuhan Yesus. Kita dibenarkan hanya karena iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Karena Yesus Kristuslah satu-satunya yang kuat, yang boleh mengangkat kita keluar dari lumpur hidup tadi karena dosa itu. Apostol Paulus pasahat tonon tuhala Kristen na adong di Huria Rom, ala di idaibana satiki akahala Kristen nasian Yahudi macai gomosdo maniok patik. Macai denggado makarikoton pati ni debata na pinasahat marhiti si Musa. Alai didok disi ditiup palakido pati ni debata alai dang marroha na sida mangatusisa. Mereka menyangkal kebenaran Tuhan, menolak kebenaran Tuhan. Di sisi yang lain mereka memegang teguh Taurat, tapi di sisi yang satu lagi mereka menolak kebenaran Allah, mereka memakai kebenarannya sendiri untuk memahami firman itu. Ido baina ditiup palakido macai gomos patihon, alai ditulak kalakido Yesusi Tuhan. Diulahon nasida do macai teratur pati ne debata, alai ditulak nasida do Yesusi gabisi palua manang Mesias. Di sido ubain naro apostol Paulus paingoton nasida. Aiho malua dang alani ulaw munadenggan dang alani namang ulaho patik hita malua alani Yesus Kristus. Alani haporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tohodo hiadi dok namang ulaho patik jaloon nama hanguluan. Alai ternyata dang adong nanggo sahalak siak kita nabui mangulahon patiki sikop. Molo tadok maju 10 patik na pinasahan ni debata tu si Musa. Tung suadong do nanggusada siak kita nabui mangulahon na 10 patikon do sikop. Tak satu pun dari antara kita yang bisa melakukan hukum Taurat itu secara sempurna. Ido baina didok Yesus Kristus do hasi sikop ni patiki. Yesus Kristuslah kegenapan Taurat. Hanya di dalam Yesus Kristuslah seluruh tuntutan Taurat dapat dilaksanakan. Maka dengan kata lain, kau boleh selamat jika engkau percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Kita dibenarkan karena iman kepada Kristus. Kita diselamatkan karena iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Alani ido akamanami nanami nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo olo doho hape manang molo naing malua dongolum porsea maho di Tuhan Yesus Kristus. Jauhon ma Tuhan Yesus Kristus si dingolum asa malua ho. Ido nanyodolhon ni topik ni minggut tadi bagasan sadarion di minggu info kapiton. Didok disi malua do ganup nama jauh goar ni Tuhani. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Nuaing suku-sukunna buasa iko jauh-jauh hita Tuhani jala songo dia dongulu ni halak nama jauh Tuhani. Mengapa kita harus berseru kepada Tuhan dan bagaimanakah seharusnya kehidupan orang-orang yang berseru kepada Tuhan? Adong matulu hal narikot si parrohahonota laho mangalusi suku-sukunon. Na perjolo buasa ikon jauh-jauh hita Tuhani alusna ala donok do Tuhani diho. Karena dia dekat kepadamu. Didok di ayat walu nakaning talpedo diho hatai di bagasan pamangammu dohot di bagasan rohamdo. Dekat kepadamu di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Ada 2 organ tubuh kita yang disebutkan yang melekat dengan diri kita. Mau menegaskan firman itu menyatu dengan kita, sangat dekat dengan kita. Di hatatoba macai tabu dipakai talpedo diho. Talpe lapatannya
tersedia dan mudah dijangkau, mudah diraih. Jadi firman itu tersedia di antaramu dan mudah kau jangkau. Alai dok nakaning di bagasan pamangammu, dohot di bagasan rohamdo. Sedekat itulah dia ada di sekeliling kita, ada di dalam hati dan di dalam mulut kita. Sada lagu pop rohani boi mengurupi hita mangatusi bagian na perjoloon na merjudul Dia Hanya Sejauh Doa. Di liriknya adong didok, bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru memanggil namanya, berdoa dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya Yesus tak jauh darimu, dia hanya sejauh doa. Sedekat itu dia di antara kita. Kau tidak perlu berjalan jauh untuk menemuinya. Kau tidak perlu beli kuota atau paket untuk menghubunginya. Kau tidak perlu repot mempersiapkan sesajen untuk menjumpainya. Kau cukup melipat tangan, berdoa kepadanya, memanggil namanya dalam setiap keadaanmu, dimanapun engkau berada. Songoni madonokna debata dohot kita, Yesus Kristus dohot kita, talpedo di ho hatai didok dison molo di bahasa Yunani adung dua kata laho madok hatai atau firman. Na parjolo idok logos, na padua hodidok rema. Moledok logos ima ilmu pengetahuan tentang firman Allah. Nabui tajalo manang tabuat marhite nama jaha, maparsiajari, dohok manangihon akajamita. Dungi na padua hondidok rema. Rema ini berarti suara Allah yang berbicara langsung kepada kita secara pribadi, yang berbisik kepada kita secara pribadi ketika kita mendengarkan firman Tuhan. Maka ketika kita mendengar firman Tuhan, bisa saja bisikan roh kepadaku berbeda dengan bisikan roh kepada Bapak Ibu saudara-saudari sekalian. Di Turpukon, Apostel Paulus sedang memakai kata logos, alai dipakai kata rema. Maka ketika disebut firman itu dekat kepadamu, itu juga berarti suara Allah itu dekat kepadamu, ada di dalam hatimu. Oleh karena itu, dengarkanlah suara Tuhan itu yang akan menuntunmu keluar dari persoalanmu, keluar dari pergumulan kehidupan. Napaduahon, boasa horwai ko jojo hitatu Tuhani. Mengapa? Atau bagaimana kita seharusnya orang-orang yang berseru kepada Tuhan. Bohado ngulu ni halak na jojo tu Tuhani. Sia turpuhon didok napaduahon saurdot roha dohot padohan. Selaras hati dengan mulut. Adong ungkapan Indonesia madok, lain di bibir, lain di hati. Ini mau menunjukkan kemunafikan. Di dalam mulutnya bisa saja dia berkata Tuhan, Tuhan, tapi di dalam hatinya dia percaya hanya kepada hantu. Ibarat nasongonon, boydo di tonga-tonga ni ruas ni huria, neng memasuki jabu nasida, ijo mapadita, amang padita nami, bayam majopang kebaktia memasuki jabu ne baru nami. Roma padita odok perhalado, dipatu pakai baktia di sini. Dengar do merdalan. Alai dung saya kebaktia ni,
Dungdang disibe perhaladui itu Roma amatai do inatai ibu ma tolor ni manuk kapung siad dapur. Dungi pihak konibana ma tolor manuk kapungon di atas ni bitu masuk ni jabunai. Asa majaga bala innai nasida. Mulutnya berkata dia percaya, dia mengatakan Yesus itu juru selamat, tetapi hatinya percaya yang lainlah yang menyelamatkan keluarganya. Mulutnya memang bersaksi Yesus yang akan menjaga rumahnya, tetapi hatinya dia percaya yang lainlah yang akan menyelamatkan dia. Lain di bibir, lain di hati. Di bagasan sadarion naing odol honon. Akahalak na jauh-jauh Tuhani, orang-orang yang berseru kepada Tuhan adalah orang-orang yang selaras apa yang dia ucapkan dengan apa yang ada di dalam hati. Orang-orang yang tidak selaras apa yang dia ucapkan dengan apa yang dalam hatinya, odo hea na dipaingo Tuhan Yesus di Evangelium Matius bidupitu ayat 20 sadai. Di dok Tuhan Yesus dada saluhut halak nama dok ahu Tuhan bongot sogot Tuhan rajaun banua gijangi holan akkana mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangi do. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Allah yang di sorga. Asadang boy holan di pamangan, ala ikut doho di bagasan roha. Mulut dengan hati harus selaras berseru kepada Tuhan. Pamangan doho roha ikut saurdot jauh-jauh tu Tuhani. Odo naidok nanaking di ayat sia dohot ayat 10 ay malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi. Huhut dihapor syai roham naung dipahehe debata ibana sian akan amate. Air rohaido porsea asa tu hati goran pamanganido maka tidakon asa tu haluau. Saurdot pamangan dohot roha. Keselarasan ini sangat perlu ditegaskan oleh Rasul Paulus karena situasi di zaman itu, jikalau ada seseorang mengaku Yesus itu Tuhan, itu sama saja dia harus mempertaruhkan nyawanya. Orang-orang Romawi akan mengejar-ngejar, akan menyiksa, menindas setiap orang yang mengaku Yesus itu Tuhan. Maka Rasul Paulus mau mengingatkan, jangan main-main. Jika mulutmu berkata Yesus itu adalah Mesias, maka hatimu juga harus percaya dialah juru selamat yang telah dibangkitkan dari kematian. Mulutadok do di pamangaton Yesusi si balua di bagasar roha tope ikut tahapor siaima Yesusi do napinahehe ni debata sian hamatea. Tidak boleh main-main, harus selaras apa yang diucapkan dengan apa yang ada di dalam hati. Alai udu nii di lehon apostel Paulus dosa da jaminan na margogoihon akahalak na saurdo rohana dohot padohanna di ayat 10 sadai dang sipailaon nasa naporsea di iban. Tuhan tidak akan mempermalukan orang-orang yang berseru kepadanya. Orang-orang yang berseru selaras perkataan dan hatinya tidak akan pernah dipermalukan oleh Tuhan Allah. Tabuak ma di Alkitab adong godang tokoh naung gabe contoh disi alaihu pilih ma misalna si Daud. Raja Daud ditiki di lele-lele tentara ni Raja Saul dohot Raja Saul ibana. Pamangan naum madok debata idona paluahon ibana. Rohanai madok holan sian ibana do nabui paluahon ibana sian hagugutan. Adalah benar Daud diselamatkan dari pengejaran Raja Saul dan juga tentara-tentara. Manang contoh na asing si Daniel ditiki diperhadap pun ibana ikom manob bapatung. Siap pamangan nama dok holat debata do si sobaon jala rohana maka tidakon holan ibana do nabui si oloan. Dia tidak mau menyembah patung itu. Dan Tuhan tidak mempermalukan Daniel ketika dia dimasukkan ke gua singa. Dia aman dari terkaman singa. Sekali lagi, orang-orang yang selaras hati dan perkataannya berseru kepada Tuhan tidak akan dipermalukan Allah. Napatuluhon
om mana parpudi. Buasa hita iko jojo tu Tuhani. Alusna ala haluauni di parade tu sudah halak. Keselamatan itu disediakan untuk semua. Di ayat 12 1 10 di dok nakaning. Aidang adong ibar ni Jahudi manang gorik. Aisada do Tuhan ni saluhutna naung marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akan nama jo ibana ay malua do ganup nama jo goarni Tuhan. Ahape sukum songo dia pe warna ni kulitmu nakariting na lurus nuaing obukmu sedia pe godang akadusam songo dia pe pergumulan ni ngolum songo dia pe latar belakangmu sude boy rotu ibana maju goarni Tuhan. Tuhan akan senantiasa menerima siapapun orang-orang yang datang berseru kepadanya dan akan menyelamatkan mereka karena Tuhan senantiasa mau menolong siapapun asalkan dia sungguh-sungguh datang berseru dan percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Sekali lagi, siapapun boleh datang. ICP boy doro majuhon goarni to hattai. Di kontekson, halak Yahudi merasa kamilah yang paling hebat. Kami memegang seluruh Taurat Musa. Dungi halak gorik manang halak Yunani mandok, kami do no kebat. Anggo kami nga terjamin malua. Ay kami do na mempertahat to gereja di Roma. Tapi konsep Allah berbeda. Ternyata bukan itu ukurannya. Tuhan Allah kita menyediakan keselamatan itu kepada semua. Maka siapapun boleh datang kepadanya, berseru kepada Tuhan, dan Tuhan akan menjawab serta menyelamatkan dia. Berserulah kepada Tuhan, dia akan menyelamatkanmu. Berserulah kepada Tuhan dalam setiap keadaan dan kondisi hidupmu. Akui dan percayalah kepada dia dengan sungguh-sungguh. Dia dekat denganmu dan menerimamu. Bagaimanapun keadaanmu, dia akan menyelamatkanmu. Amin. Martang yang mahita. Oleh Tuhan debata, mulia tema dihatam nakutangi hokam. Di para dehodo tutu haluauni tu saluhut halak naro jojo tuho. Alani ina Roma hamin waing sude ruas ni huriam jojo tu adopamu oleh Tuhan. Di tonga-tonga ni pergumulan ni ngulu nami ganuk marsada-sada rohami pasahaton itu ho. Huha porsyai hami jala huha tidako kami holakodo Tuhan natuk palua ho kami sian hagogotanon. Alani ipalua mahami saluhutna ale Tuhan. Urupi hami. Asapos situtu rohanami. Molo hudok hami hosi palua hami. Huha posi hami may di bagasar rohanami. Hupatarida ho kami may di ngulu nami si ganupar. Atong ale Tuhan. To dim to di porbadiama na totong mangurupi hami madalani ari-ari ni ngulu nami asa di bagasan hapor siaw na tugu hami lahom mangihutok ko di ngulu nami. Tuhan debata huod di hok kami ma sudi ruas ni huriam hakabipi cimanggis dohot akan naporsea naboy manangihon hatam di bagasan tikyon pasu-pasu nasida saluhutna ramoti ngulu ni nasida ale Tuhan. Di tonga-tonga ni ganup rumah tangga pasu-pasu aka ama dohot ina nang akayanakon saitabay holong ni roha di tonga-tonga ni ganup rumah tangga asa masih haholongan nasida antara amat ta dohot inata na tua-tua dohot akayanakon na songoni manang sebalikna pasikop Tuhan aka narikot bohal ni partod dion dohot bohal ni pardagingon di tonga-tonga ni ganup rumah tangga lasongoni mali Tuhan mangido hami tuho ditatap hodo pardangolan nami di Portivion diaka hagogotan na binuan ni pandemi COVID-19 siyaon asiro ham Tuhan tabay di hami sudi hagogoon asaboy hami lupus siya sorry magoon jalapatibu masalpuhon sorry magoon siya tonga-tonga ni Portivion diaka hamaulon na hodopi hami Tuhan martabataba do piaka parukilon na asing di masa dinahmasa kaporang di tonga-tonga ni Portivion asima rohamale Tuhan posto rohanami manang dia pe alasan dinasida marporang ala yang go hatam nunga maralo yale Tuhan ala nisuat to madame di hami saluhna daka pemimpin-pemimpin bangsa-bangsa na adong di Portivion asa marohadame nasida le Tuhan laho pasitokon akan nahurang denggan di tonga-tonga ni akka ngulu ni nasida asiro ham Tuhan
Totong maho na manuaton dahot na pasaorhon. Hadameon di tonga-tonga ni portibion. Tuhan di bata amanami. Uhalasok kami do pangaramotiomu di ruas ni huriam di bagasan nasa mingguon. Di ramoti hona sida dia kaulaon na namaragami. Atau ko matotong na margugoy hona sida Tuhan tua kaminggu na naing roon. Batau na sida laho manguduti akan na niulan ni tangan na sida. Naso maralo tuloh mo ni roham. Losongoni mali Tuhan dia ka program ni huriam. Homa nama sautoni hobar tuloh mo ni roham. Disakapi huriam tahe Tuhan. Laho merekrut aka song leader nai baru, dohot aka guru sekolah minggu nai baru, todim di perbadia mana maju aka ruasmi, unang maalani motivasi na asing, alani kerinduan marhobas di tonga-tonga ni huriom ma Tuhan harorona sida, alani pilit mana sida ale Tuhan hobar tulomo ni roham, asa saut mapakobasioni dohot denggan. Lausongoni matuhan di ulaon diakonia na pinatupan ni huriam pasu-pasu 114 kepala keluarga nang mapersauli hosa homa ale Tuhan na manggohi akan narikot di tonga-tonga ni ngulu ni nasida jala pasu-pasu huriam pasu-pasu ruasmi naung pasahaton diakoni sosiali to akan nasida ale Tuhan tabai di nasida las ni roha dohok semangat ni ngulu dohok dihagogoon manguduti akaulon ni nasida sigan upari. Lausongoni ma Tuhan pasu-pasu ma nang akka ulaon ni huria Tuhan nanaing ulahonon nami di bagasan saminggon asaboy imardalan hobartu lomo ni roham atong saha diho mangulu nami holan marhite guar ni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Marede mahita laos disomma tapasahat pelian na paduahon bukuede nomor 407 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangnya koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hallelujah.
manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami, unak kami togihon to pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kami saluhuna parhalado dohot akan namarhobas di kebaktian pukul 10, liturgis, si jahatiting, organis, song leader dohot tim multimedia, pasahat tontu hita saluhuna, selamat hari Minggu madi hamuna kamanami nanami, tuhat tama nama maso-maso hita, shalom, horas, horas, horas.